Oh, apa? Selamat pagi. Assalamualaikum. Oh, gojek. Assalamualaikum. Boleh pegang sedikit kak? Kok menghadap ke sana? Boleh. Menghadap ke sana boleh. Assalamualaikum. Bicara apa? Baca dulu. Baca dulu. Mo. Tahu. Jangan begitu. Lagi. Bersihin. Oh. Ayo. Kakak lapar. Urip lapar. Lapar kan tidak? Tidak. Mana itu? Cewek boleh. Panggil cewek dulu, panggil cewek begini. Hai, bukan begitu. Cewek. Nih, begini. Bukan yang itu. Panggil cewek dulu. Cewek. Iya. Jangan begitu. Oh, aku. Bilang tobat toh? Gigit saja lagi. Panggil cewek dulu kak. Oh, panggil cewek dulu sebentar. Bagaimana panggil cewek? Oh, panggil cewek dulu. Asyik. Orang acing kok yang acing. Hah? Ya yang gitu. Panggil cewek dulu, Nah. Oh, batuk kah? Kakak batuk. Oh, si bobok sudah. Bobok sudah, bobok sudah malam, tidak boleh begadang. Sudah malam. Pi bobok. Mau ikut saku dong, kan? Kan mau ikut saku. Iyo. Pi panggil locek. Nah. Aduh. Aduh, pukul palanya. Pukul. Oh, jangan. Pukul. Wow. Kucing di situ tadi. Usir. Iya. Gitu. Usir kucing mau masuk. Kucing mau masuk. Usir.